Inā te taikaha o ngā whakahē i rere ki mua i te aroaro o te Kōmiti Whiriwhiri Māori o te Whare Pāremata i te rā nei e pā ana ki ngā panonitanga ki te Ture Whenua Māori. I tū ētahi rōia i te rā nei ki te whakahē i ngā panonitanga, ā, hei tā rātou ehara i te mea mā ēnei panonitanga ka pai ake tā te Māori whakahaere i ōna whenua. Katoa katoa te hunga i whakapuaki kōrero i te rā nei i whakaae kia whakatārewahia te pire me ēnei panonitanga, Kia kitea rānō he huarahi e ea ai ngā wawata o te nuinga, nei rā a Eruera Rerekura. E whakae ana te nuinga o ngā kaitono i te Pire Ture Whenua Māori. We believe the bill fails to meet its proposed objectives. The bill, in our view, does not enhance the ability of Māori landowners to utilise their land, but rather imposes strict controls that will hinder the effective utilisation of land. Ā, kāore hoki e rongoā mō te whakahaere o ngā whenua Māori. The real problem in our view with Māori land is not so much the, the legal regime, uh, uh, but rather problems with governance and the difficulties uh, in terms of governance capability, knowledge or sufficient access to support structures faced by so many owners. Uh, this bill, no matter how good it is, won't actually solve those problems. Hei tā tēnei roia, me whakamana te reo Māori i roto i tēnei pire. Either the position is that both the te reo and English versions are equally authoritative, and in the event of a conflict of meaning between them, the Māori version is to prevail. So that's the first option, and that's currently in the Māori Land Act. The second option is that um, the Māori version prevails whether or not there's a conflict in meaning. And that, I think, is a crucial part in terms of the interpretation of the bill. E āwangawanga hoki mō te Ratonga Whenua Māori. We want to have a one-stop shop, which that is what the Māori Land Court is i tēnei wā, yeah. and has been mō ake ake. So um, I don't think there is a necessity for um, a Māori land service as such. E pai ki te whakarongo ki ngā ngoengoetanga kia tutuki pai ai te pire nei. Ahakoa hē mai, ahakoa pai mai, ā, he, he kiko kai roto i te kōrero. Hei, hei aha, hei whakapakari i te ture. Nō reira āku ake nei ka ui anō te Komiti Uriuri Māori ki te whakawhiti o rātou whakaaro e pā ana ki ngā ngoengoetanga e puta mai i te rā nei. Eruere Rerekura, Te Karere.